Davetsiz insanlarnen beraber subetleşmek çoq meraqlı ola deyler. Belkim öyledir. Lâkin bizim qaramanımız çoq farqlı insan. Er şeyi farqlı. Tüşüncesi, ğayesi, areketleri, qayğı ve qaseveti de farqlı. İşte keliñiz bu insannen yaqından tanış olayıq. Edem ağa, öyle bir oldı, bizler yaşayışta çoq şeylerni hatırlaymız, çoq şeyler aqqında tüşünemiz, kimerde bir eyecan içinde. İşte, sizni de raatsızlağan şeyler, mına, ömür, uzaq ömür yaşadıñız. İşte, bu ömür devamında bizler er vaqıtı sürgünlikte olğan yerlerimizni hatırlaymız. Siz bu uzaq sürgünlikniñ nesini hatırlaysız? Hatırlanacaq şey barmı asıl? Ebet, hatırlacaq şeyler çoq. No, quvanç taraftan degil. Milletniñ çekişkeni men kördim, özümi çekişkenim. Nasıl çekişken? Poyezdlarnen keldiñiz? E, o poyezdlarnı çoq adamlar er vaqıt televizorda kösterdiler, yazdılar olarnı. Men de olarnen barabar bir keldim. Men de üç afta olarnen barabar. Men de öyle saat... Qorandañız büyük edimi o vaqıtta, ne qadar? O vaqıtta biz üç tane edik, eto, bala i bir anam. Temirçide otura edik. İşte daa tañ atqanı yoq, bizim kelip Abdırsentir turğuzdılar. Rahmetli anam işte üçümizi, men endi özüm, özüm epli edim. Nu, Seyran rahmetli küçük edi, qız qardaşımız ondan da küçük, eki yaşında edi. Vobşem, bir talay aleketli. İşte siz böyle ettirip poyezdden qayda tüştüñiz? Biz poyezdden, bizim başta aldılar çıqtılar o çölçe, bütün kün anda oturdıq. Allanıñ sıcağına. Men aqılıma öyle u yandan bu yandan köre edim soldatlar otura ediler. Avtomatım, tüfekim, bilmeyim. No, bizim u yerde bir yana qıbırdatmay ediler. Menim hatırıma ne tüşti? Bir dene eçkimiz bar edi. O qadar halqnıñ içine o eçki kelip tapsınım bizim. No, menden büyük soy tuttı, onı soydı. Men o yerde yahşı ağlağan edim. Bir ayağını alğan kelgen bize bergen, anam kördi ağlağanını, almadı. Ya o etni alğanda da qanda pişireceñ? Ne olacaq? No, öyle tikaran nemetken soyları. İşte qayda tüştüñiz soñ? Soñ işte bizni aldılar kittiler Dalverzinge. Kittik Dalverzinge, kim biliyor onı Dalverzin olğanı işte. A bu Dalverzin ne degeni, Dalverzin? Dalniy zaklüçönnıy dep koloniyalar. Dalno vıslannıy. Da, dalno vıslannıy. Biz de olarnıñ içine qarıştıq. Vot. Anda aldılar kettiler, yatma yer yoq, öyle bir Edem ağa, anda siznen beraber kelgende tek qırımtatarları bar edimi ya da başqa millet vekilleri de bar edimi? Yoq, başqa milletni men bilmeyim da, yoq. Episi qırımtatarlar. Episi qırımtatar edi. Bizim Qırımnıñ deñişik köylerinden, rayonlarından degen kibi, lâkin qırımtatar. E, qırımtatar. No, bizim mına Temirçilini bizi bir vagondan, eki vagonğa bizni tıqıştırğan ediler. No, Poyezd uzun, men bilmeyim, başqaları da neme etken, olar yol boyu bütün seçip yürdiler. Bizim tüşürdiler Beşarik degen yerde, anda bir şey yoq. Çöl deseñ olacaq, avle bir kümesçe bizni aldılar keder, penceresi yoq, yatmağa bir şey yoq. Edem ağa, adamlar öle edimi? O, ölgenini sen aqılıma tüşse, bek ağır. Malâriya degen şey bar edi o vaqıtları. Qaltıratı edi üç kün, üç künden soñ alıp ketip ceye ediler. O qadar ağır vaqıt edi. İşte o vaqıtta da ekimler tarafından, tibbiyet tarafından yardım, emşire, dohtor degen şeyler, o şeyler bar edimi, yoq edimi? Dohtor degen şeyni men bir kere körgenim yoq kimseni. No, men bileyim, rahmetli mına bu Serverniñ anası, Kemalnıñ anası, olar barıp ala ediler, dağıtı ediler ev-evden, akrihin degen ilâc bar edi. Onı içken soñ üç kün sap-sarı olıp yıqalaysıñ. Sen bek aqılma. Ölgenler de öyle sap-sarı. Üç kün qaltıratı ya bu yana, ya bu yana. Suvuq su çay kömüy eder bizim sıcaqnı alsın dep bir şey. No, bir şey fayda etmedi. O vaqıtta ölgen Çoq adamlar öle. qırıldı Bek çoq, demek. bek çoq qırıldı. Men onı esap-kitabını bilmeyim ne qadar, no men bilgenim, körgenim çoq edi. E, bir bizim. Edem ağa, bu ağır, müşkül vaziyetlerde insanlar canını nasıl qurtardılar? Ne yardım etti qurtarılmağa? Nu, bize, nasıl deyim mına, bizim o tarafqa men daa tap o qadar neme etmey edim. Meni Fergana bir kere aqılıma bir neme qaldı. Keldik, tüştik, aşama şey yoq. Anda-mında, no, satıp da avuştırmağa, o da yoq. Soñ bala bala, men avle kittim yavaş-yavaş, varsam bir dene göl, havuz, çayhananıñ nemesi, suv. Vardım anda, baqsam, balıqlar qursağınen tepeye avle yatıylar. Napayım eken, napayım, ya men vse-tki Aluşta deñizge çoq barğan edim, bileyim. Soñ Çıqardım maykamı. Ağzını bayladım. Anda mında özbekler de çoq körünmey anda adamlar. Bir çöp taptım, yavaş-yavaş o balıqlarnı yığıştırdım men bir sekiz-on dene. Maykamçıyı toldurdım, endi kiteyim. A yollar tar anda. Qarşıma üç-dört dene bala çıqtı. Olar bir şey aytıy, men añlamayım. Soñ olar toqtadılar, men de toqtadım. Soñ bular maña tarif etip başladı. Sen onı aşasañ, közleriñ körmez dep, özüni av duvarğa uray, bu duvarğa uray. Men deyim, bular tez-tez çekilse de men keteyim. Avletip, olar nemetler, biz aldım, kedim av balıqlarnı töktim. Tap-tar bir teneke, yardar qursaqlarını, deymi? Temizlediler. Temizlediler. Soñ avle endi esli-başlı olğan soyları tikaran qaranğı tüşken soñ kittiler. Ya olar, soñuna bildim, onı temizlegende boçkalarğa toldurğanlar o balıqnı. Çoq balıq o boçkaça, Allanıñ sıcağı, ya o salqınğa qırqtan keçe edi sıcağı. Olar episi ölgen. Ana öyle etip, bir-eki kün o balıq aşadıq. Soñ işte başladıq, anda öyle bir-eki bir şeyler olğan, verir eder, afratal eder, tikaran, un, öyle tikaran alğan soyları. Öyle etip biz kün kördik. İşte, men bu şeylerni hatırlaysız da, aytmağa isteyim, Edem ağa, mına er vaqtı bizim halqımız nasıldır bir suniy bunday sınavlardan keçe edi, can qurtarmaq içün. Mına bugün de biz aytamız, şimdi bu hastalıqlar bar, bu yuqunçlı hastalıqlar bar. İşte, halqımız böyle böyle vaziyette ne yapmaq kerek mına şimdiki vaqıtte? Nu, men endi ekim olaraq men aytayım, şto şimdçik Er kes özüni saqlamaq borclu. Mına bizi, men çoq buna razı degilim. Mına bu camilerge, mına bu dualarğa. Toy-dügünlerge. Da, toylarğa, balaban toy yapaylar. Ya bizim biñ yıllarnen barabar adet avle quçaqlaşıp, körüşip, bir-birinen öpüşip, ana u yeri, o yahşı, ebet, göñüliñ açaysıñ, yaqın oluysıñ, ebet. No şinçik bugünki künge o kelişmey. Men ekim olaraq aytayım onı. Onıñ içün tikaran saqtınmaq kerek. Qartlar aytay edi, saqlanğan közge çöp tüşmey dey edi. Onıñ içün tikaran olsa da özümizni qorçalamaq borclumız. O vaqıtta biz qalarıq, mına men köreyim, ne qadar biz Kemalnıñ Kömgen vaqıtta, Zeki apteni, beş tane cenaze edi. Üç tanesini alıp keder, daje ne yudar, ne bir şey, dos-doğru arabadan tüşürip, doğdarda alıp ketip kömder. Demek, bu epidemiya, bu yuqunçlı hastalıq çoq tarqala. Lâkin bütün mesele bizim özümizde, toylarımızda, dügünlerimizde. Ebet, ebet. Özümiz. Soñ mına bu yazda bu bu qadar degil edi. Men özüm tüşüneyim deyim, bu nave anavı yazda mında açıldı je, kurortnıy sezon dediler, bir şey dediler, anda olar o hastalıqnı andan iliştirip bize alıp kelip tarqattılar. Menim bilgim şu. Ebet. Men öyle tüşüneyim. Edem ağa, işte biz böyle bir büyük sınavlardan keçken milletmiz. Bizim yüregimizde, epimizniñ içimizde Qırım davası qaynay. Qırım içün, Vatan içün dedik. İşte bu bütün ömür küreştik, Vatanğa qaytmaq. E ale bugün küreşeyik. Siz içün bu küreş ne? Küreş men, yaşım endi bayağı deseñ olacaq, men ağır künlerden çoq keçtim. Mına, ölmeyik açtan dep, rahmetli qarbabam çobanlıq da yapqan. Biz barıp, işte, bazardan qoy ağır edi. Yatmağa topraq üstüne yattı deseñ olacaq öyle, qamış üstüne yata edik. Er afta şto birer qoy barıp alıp kiy edi, soya edi, o terisini tuzlay edi, onıñ üstüne yata edik. Baş ayağını aşap, yani biz öyle kün körgen edik. O ağır künlerni men başımdan keçirdim. Soñ rahmetli qarbabam işte, Alla rahmet eylesin, Alim dayım da yoq edi, armiyada edi. Soñ Alim dayım qayttı, soñ babam qayttı. Nu, olar. Talât ağam başladı çalışmağa, sartıraş olmağa. Öyle yavaş-yavaş de andan-mından tikaran tapıp başladılar i bizim ifaqlarnı qorçalap başladılar. Nu, mına men duyğum, bizim millet öyle bir millet, yahşı da bir talapkâr millet. Mına biz yerde yıqılsaq, bir avuç topraq alıp turğan milletimiz. Mına qaç yıllardan beri biz boysunmayıq. Öyle eteyler, böyle eteyler, bizni yoq etmege tırışıylar. Mına bizni al kelgen vaqıtta darma-dağın yaptı. Guryev, Ural, Sibir, Srednâya Aziya, Kazahstan darma-dağın ettiler. Bir talay başqa milletniñ içine ale bizni töktiler, saçtılar. No, ep ta bir biz ne deseñ de. Urluq kibi sepildik ve ğayırdan tirildik. Biz yine tırıştıq, a o sağ qalğan Yine başladı areket yapmağa, bir-birini tutmağa. Mana men er vaqıt aytayım, şto mına 50 yıldan ziyade sürgünlik oldıq biz da. Biz anda, mına bu yaşlarğa men şinçik şaşayım. Öyle dülber ana tili olıp da, bular basqın tiline laf etkenine men bek razı degilim. O qadar 50 yıl azdan da ne mektep bar edi, ne gazet bar edi, ne radio, ne tele, bir şey onıñ daje adını bilmey edik, televideniye degen. No biz tilni coymadıq. Neçün degende, qarbabam, qartanam, anam, babam ana tiline laf ete edi. Şimdiki yaşlarnıñ ana-babaları da ana tilini bilmeyler. Da, olar da bilmeyler. Ana eñ acınıqlı, men bellesem, o. Men bileyim, şto kelecekte, ebet, bütün bizim kelecegimiz o yaşlarnen bağlı. Ve men isteyim, şto yaşlar tırışsınlar ana tilini bilmege. Olarğa yüregine vatanperverlikke ana-babası mecbur, onlar doğru nem etmek kerek. İşte bizler mahsus ana ocalarnı tutamız, mahsus kurslarğa qatnaymız, yabancı tillerni ögrenemiz, ingliz tili, fransız tili, başqa alman tili degen kibi. Lâkin eñ esas ögrenilecek til bu ana tili. O yoq. Ya bular kelsin çoq yardım etti. Başta On beş tane mektebimiz bar edi, men bilgenimce. A soñ bular kelgen soñ, çoqusını yoq ettiler. Soñ mına bu şinçik fakultativ yapaylar. Nu, bir aftada eki saat bergen derste o balanıñ miyine ne qalacaq? Mesela, onı hatırlayım, men av mektepke oquğan vaqıtta nemse tilini bize aftada bir kere, eki kere berir ediler bir dene ders. O, ne qalay ondan? Bir şey qalmay. İ özüni yüregine olmasa onı ögrenmege, evde de qaytqan soñ onı ayttı, ayttı, diñlediñ, diñlediñ, qalğanı qalay, qalmay edi bir şey. İşte siziñ bu aytqanlarıñız ilk evelâ ana-babalarğa bağlı. Ebet. İşte olarğa tesir etmek kerek. Ebet. Ebet, çünki bizim yaşlarımız bir çoqları şimdi çeşit memleketlerge kiteler, oquylar, büyük büyük aliy oquv yurtlarında degeni kibi, lâkin olar episi qırımtatarları. Mına şimdi sotsial media deymiz, ya da feysbuk, bu içtimaiy bağlarda bizim yaşlarımız çoq faaller. Bir çoq gruppalar bar, bir çoq mektüpler bar, alış-verişler bar, bütün şey bar, yaşayış qaynay. İşte, men aytmağa isteyim, qırımtatar yaşayışı qaynamaq kerek. Pek doğru aytısıñ. Ebet, ebet. No men mına ne etkenim, mına menim büyük ricam, ne qadar balalar, ebet, er kes ilimli olmaq borclular. No olar ilimli oluy, no ana tilini bilmeyler. Çoqusı men bile subetleşsem, neme, mına bugün keldim, Qarasuvbazardan bir dene qızçıq, Lilâ degen, beşinci kursqa oquy eken, medinstitutta. Men aytayım, o meni añlamay. Soñ añlatayım, V obşem, ya ponimayu, dey, no ya ne mogu perevesti, dey, ya ne mogu skazat. Ya neçün? No, ne znayu, mama, papa toje govorât po-russki. Soñ öyle ana-babadan sen ne dersiñ? Edem ağa, mına siz Begovat degen yerde yaşadıñız. Çoq yıllar anda baş ekim olıp çalıştıñız. Yolbaşçı vazifesinde çalıştıñız. 28 yıl. Edem ağa, o vaqıt milliy arekette belli insanlar bar edi. Olsun bu pek büyük işlerni alıp barğan insanlar Ebasanov, Ebasan ağa bar edi, soñ bar edi Ceppar ağa, Ceppar ağa Akimov. Qutmer ağa. İşte siz olarnı pek yahşı bilesiz. Ebet, ebet, ebet. İşte bu adamlarnı hatırlaysız da, aqılıñızğa neler tüşe? Men aqılıma çoq şeyler tüşey. Olarnıñ o vaqıtta olğan areketini şinçikke neme etsem, Şinçik, doğrusını aytsam, bayağı. Tikaran suvunıq tutaylar bu işke. O vaqıtta biz qaynay edik. Mına gecelerinen o Ramazan ağa Ceppar ağanıñ evine adam pitmey edi. Er vaqıt o KGBlar qoya edi köşelerge, baqa edi. No, öyle alıp kitmege yoq edi neme, bir şeyge iliştirmege. Mına bu nemege basqan maşinalar episi, er bir maşina, men soñ bildim, KGBda uçötta eken, olarnıñ er bir basılğan maşinanı şrifti eken, e, arifleri episi başqa-başqa. Ne olsa da bir dene maşina tapıp, yedi, sekiz bir-biriniñ içine bir kere etin. Soñ o soñkilerni oqumanıñ çaresi yoq edi. Kopyalaysız. E, kopyalay edik. Onı da anda-mında soñ dağıta edik. Ana informatsiya kele edi da, onı aytayım. O vaqıtta bize telefon degen şey yoq. Onıñ içün avle etip neme ete edik. Soñ yahşı tarafı ne ki, Biz o vaqıtta toyda aqça yığa edik, oynap. Nu, ev-evden barıp yığa edik. İşte, şay ettirip siz de milliy areketniñ içine kiriştiñiz. Ebet, men kiriştim, daje soñ meni nemetkeni, bir-eki kere men, mına bu Remzi bar edi rametli voyennıy, nu, Begovat tifaq yer, promışlennıy yer, zavodlar, doquz dane zavod bir dane Begovatça, 80 bin adam. Anda çalışqan adamların ogorod degen şey yoq, bir şey. O, demirnen oğraşıylar. Anda çalışıylar yedi-sekiz saat. Büyük işhaneler. Da. Andan qaytıp key, başqa işi yoq. Onıñ içün olar episi bek vatanperveridir. Tek bu işnen oğraşıydır. Avtobazanıñ şoförlerini al, başqalarını, poyezdlarğa oturıp kite eder geceniñ bir maline çalışmayıp. Soñ mınavli yapıp, bizim halq bek tırıştı. Men hatırlayım bir şey, avur Remzi bar edi, eto, Riza Dağcı, Ayvasılda. Mındaki eñ soñ rametli oldı. E, o, bıltır rametli oldı, Alla ramet eylesin. Avli aqşamğa bir da bir evçe biz yığılı edik sekiz-on dene. Ali informatsiya ala edik bir-birinen, bir şeyler aytmağa, ya biz oquy eder. Paylaşmağa, ebet. Da. Soñ bir kün Riza ayttı, şto, mına, Şevket bu qadar aqça yığdı, bu bu qadar köyge bardı, evlerge bardı, bu qadar, bu qadar. Soñ men dedim, Riza, bize demir berecekleri yoq da, dedim, medal nege kerek, kim ne qadar, bu qadar aqça tüşti, dep ayt, dedim. Bitti, kitti. Men ne ğayrı, dedim, siziñ epiñizniñ eviñiz bar, dedim. Yarın ebir kün, dedim, o nemedir çağırırlar. Ana o taşnıñ kvitantsiyasını al ke, toprağıñ kvitantsiyasını al ke, ağa o yanı bu yana politiçeskiy statya o vaqıtta yoq etken eder. Kak rashitiltel sotsimushchestva veriler üç-dört yıl. Çoq keçken yoq, aldılar Rizanı qapattılar üç yılğa. Qaytıp kelgen soñ doğru maña keldi. Men nemege o obkomğa barıp, meni de andan çıqarğan eder. Az bar şey körüştik. Edem ağa, sen doğru ayttıñ, dedi. Ya men dedim, men yalan aytqanım yoq saña. Ebet. Edem ağa, işte bu vaqıtı mına siz ayttıñız, milliy areketniñ esasçıları olğan yerde. İşte olar faaliyetini tek Begovat içün yapmadılar. Bütün Üzbekistanda yaşağan qırımtatarları, işte olarnen beraber bağ bar edi, gizli bağ bar edi. Olar bir-birlerinen nasıldır bir bağlarnen beraber Moskvağa kitmege, mektüpler yollamağa, toplaşuvlar yapmağa, Amethan Sultannen barıp körüşe ediler. O da mahsus bu şeyin içine kirişe edi, milliy areketke. İşte bu şeylerni siz hatırlağanda, siz bu adamlar aqqında neni ayta bilesiz? O adamlar episi Menden büyük işte, mına, eñ yaşı men edim. Mına, men hatırlayım, o bizim yığğan vaqıtta TSKnı zav ideologiya Orlov var, Abdurazakov obkom sekretarı, olar çoqlar anda. Biz dört saat qapını qapatıp, bütün telefonlarnı ayttı, bütün telefonlarnı söndüriñ dediler. Biznen barabar subetleşeyler o vaqıtta. Olar başladılar bizim sıqarlamağa. O qadar esli başlarnıñ içinde bir dene men yaşım. Soñ anavı KGB-niñ nemesi büyükleridir da, bilmeyim. Vot, dedi, siz bir direm halqın, bütün milletni siz, dedi, mına öyle ev-evden yığıp, onı soñki aqçalarını yığğan dayın, siz olarnı bilesiñiz, mında varğan soñ restorandan çıqmay olar. Öyle deyler. Mına bize kompetentniy organlarımız aytı, şto 1% 99 fayızını siz bozaysıñız dep. Yanıma Ceppar ağa oturuy, rahmetli, U nas kompetentnıh organov net, dedi. Vot râdom sidit, u nas u vseh odin partbilet, dedi. Vot skajı, dedi, turdım men, men dedim, ya vot byl v Krımu, tolko priyehal, byl u načalnika militsiyi Kuznetsov, predsedatel gorispolkoma Loginov, on skazal, malo çto ukaz yest, yest tsirkulârnoye pismo, vas propisıvat ne budem. Ceppar ağa dey, vı slışite, dey, on familiyi nazval konkretno, vot soedinite i pogovorite s nimi, dey. Bu indegeni yoq, obkom neme, Abdrazakov alıp bara, dey, birinci sekretarı bu nemeni. Ana, öyle böyle, soñ rametli Cafer ağa bar edi, agronom, Çirçikten, Fedorov bar edi, obkom ekinci sekretarı, olar episi anda, zav ideologiya, obkom bütün sekretarları. Vot, dedi, vot vsâkiye prepony delayte, ştob mı ne mogli poehat. Ya anavı rametli Cafer ağa soñ bularğa aytey, vot vı govorite, şto vot etot odin protsent ves narod balamutit. Nu razreşite etomu odnomu protsentu uehat, pust 99 ostayotsya, dey. Anavılarnıñ közleri mınavlı oldı. Bir şey aytamadar, soñ anav bir dene tanımayım men onı, familiyasını da bilmeyim, A vı ob ekonomike Uzbekistana dumayete? dedi. Esli razreşite stolko lüdey uyehat seyças, dedi. Soñ yine şu Cafer ağa rametli, Kogda nas v teçeniye tröh sutok Poçti ves narod, 50 protsentov lüdey vıslali, ço-to ob ekonomike Krıma nihto ne podumal. A zdes mı sostavlâyem kakuyu-to dolyu protsenta, dedi, ot obşçego koliçestva jiteley Özbekistana. Ya dumayu, çto hlopkovıye polâ ot etogo ne postradayut, dedi. Avle laflarnen olar, bayağı aytayım da, men bir yaş edim olarnıñ arasında. Avli Nemeti bayağı soñ yine Cafer ağa dedi, vot, av nemege keçti, zıtına tiyecek kibi Malik Abdrazakoviçniñ, vot, dedi, u vas vot yest Alişer Navaiy, başladı nemetmege, yazıcılar, siz olarnı ürmet eteysiñiz, bütün dünya ürmet etey, biz de ürmet eteyik. A bize bir dane Gasprinskiy bar edi. Mına, o keçindi, onı kömgen yerine yanına o doñuzlarnıñ bir ferması bar eken. Anda aqqan suvlar onıñ mezarlığına bara eken. Siz oña nasıl baqaysıñız? dedi. Bu özüne bir reyting almaq içün deseñ, Segodnâ je ya kandidat politbüro, segodnâ je ya svyajuсь s obkomom partiyi, zavtra je etot problemu reşat, dedi. Ili svinofermu ottuda uberut, dedi, ili otvedut ot mogilы. Eto vı pravilno zametili, dedi. A öyle nemeler, zevqlı şeyler çoq oldı, ebet. Napacasıñ? Biz andan çıqqan soñ, soñ bileyik. Bizim halq ya o vaqıtta telefon olmasa da, biliy da, şto bizni çağırdılar, er vaqıt o, onnen emete edik. Sarıp alğanlar bizim halq. Olarnı da sarğan militsiya. Militsiyanıñ da artına mına o qırmızı başlar uçtı. Biz andan çıqtıq, olar belliler bizni çıqarmacaqlar, qapatacaqlar, alıp ketecekler. Soñra andan çıqıp işte biz Çaçı, rametli Çaçı Mustafağa bardıq. Tairovnıñ evine bardıq. O vaqıtta o mektep on yada adam imza çekken edi daa. Aqlıña? Ana işte onen anası rametli başladı ağlamağa. Amzağa da bar edi bizim Yangiyülde. O da bayağı aqıllı adam edi, Alla ramet eylesin. Ana öyle dep olar episi birer-birer bir şeyler qoşqan ediler. Nu, meni bu nemege, meselege sen ayttıñ, işte aytıp keçtik. Qolumdan ne kiyedi, şta toylarğa oquy edik, oynay edik. Anda-mında tikaran men aqça yığıp yürgenim yoq, no, kelgenlerge anlata edik. Soñ mınavı toynı oynağanım, cuma künü oynayım, cuma ertesi meni KGB-ğa çağırmaylar, gorkom birinci sekretarını i KGB-dan da, gorispolkomnıñ birinci sekretarıdan da, i zav ideologiya segiz-doquzdan öyle başlaylar. Kak vı mojete, vı deputat, kommunist, rukovoditel. Terbiya çekeler. Vı tam, da, meni bir saat miyim qurtıylar. Ya er afta olıy da. Toyğa keliysiñ, ya mına şunçıq bizim mesele içün eki dene bizim milliy ekimimiz oynacaq deyler, nasıl turmazsıñ, meni anda çağırıylar dep kim aytırsıñ. Avle yapıp soñ, avle bir üç-dört vaqıt keçken soñ, bir kün predsedatel suda Makoveyeva bar edi. Telefon açqan registratora, skajite emu, pust nikuda ne idet. Baqayım, yetip keldi. Pek boyevoy apay edi. Zakroy dver, dedi. Qapattı. Sluşay, ti na vid umnıy paren, dedi. Sizge. Avle dey. Ti poçemu, dey, ti tak delayeş, dedi. A çto ya delayu? Vot ti vıhodiş, tantsuyeş. Na svadbah. Da. Ya tebe skažu konkretno, govorit, vot na svadbah obezyanu vıtaşçi, On тоже будет tantsovать. Tot, hto hoçet dat, on dast, dedi. A ti, dedi, kak poplavok, dedi, ti sredi tatar odin, dedi, rukovoditel, dedi. Kommunist mnogo, no rukovoditel odin. Tebe dadut volçiy bilet, dedi, i nigde ti na rabotu ne o vaqıtta öyle edi, nikto ne ustroişsâ. Men dedim, nu vı menya тоже, ti je možeş ço sdelat, vot Şabanov, vot eti est, oni je ezdit na vse sudı v Taşkent. Day etim bolniçnıy listy, çto-to vı sostavlâyete, otpravlâyete, otkorrektiruy eti pisma. Vot eti dela možeş tı delat. A çto tı tam vıhodiş, tantsuyeš, avle dep. Şay etip, bu siz milliy areketke para toplay ediler adamlar, siz bu toyda tüşken paralarnı işte Moskvağa barsınlar, mektüpler yollasınlar degen manada bu insanlarğa qol tutmaq içün yapıla edi. Edem ağa, ya şimdiki vaqıtte mına bu milliy areketimiz siz ayttıñız biraz susqan kibi oldı. Demek imkânlar, fursatlar bar devam ettirmege? Ebet, ebet. İmkânlar bar, no olar er kesin bir nemesi. Mında kelseñ şükür, bizim halq bir vaqıt ölmez, bir vaqıt yoq olmaz. Tırışıylar mına, gece-kündüz çalışıylar, işten soñ başlaylar, taş qoyaylar, pencere qoyaylar degendeyin, episi şinçik evli-barqlı oldı, balaları östi, kite, endi yahşı yaşayış başlandı. Onıñ içün bu meselege çoqusı biz kibi areket etmeyler. Men o yerde oña yanayım. No mına anavı bizni çağırğanlar nemege, Doquz dene mi, on bir dene edikmi? Mına, bir dene men qaldım sağ. Bütün ağa men hatırlayım, Amza ağa, Ceppar ağa, Asan ağa, nemeler, İzmaylovlar, episi keçindiler. Mına, bir dene men qaldım. Onıñ içün avle qartlar, eñ erten o balalar qartlarnıñ aytqanları, no, mına, ana-babaları çoqusı anda evlendi, Şifaçıq balalarınen mında köçti. Olar tırışsa, hot qolundan kelgeni qadar etseler, bu bizim mesele tap o qadar suvumaz edi. Mına al bir dene bizim mına bu tırıştı işte, oğlum sağ olsun, bütün olğan olacağını qoydı mına bu kanalını yaptı. Ale daa bir özü o kanal, mına şto bizim halqnıñ yaşayışını, bütün olğan aleketlerini episini şu kanal kösteriy, doğru taraftan kösteriy. Yahşı tarafını da, yaman tarafı olsun, episini yahşı kösteriy edi. Soñ balalarnıñ kanalı açıldı mına, multiklerni ana tiline nemetiy eder, ale daa kösteriyler ya. No, o şeylerge başta qol tuta eder. A şinçik men aytamayım, şto olar fuqare yaşay. Firmaları bar, magazinleri bar, mına yalı boyuna pansionatları, sanatoriyaları bar. No, mına daje qolumdaki bir qolum barmaqları yeter, kim qol tutay. Nu, para taraftan da bir, ekinci, hot başqa taraftan, başqa nemege qoşulmağa mülkün je, başqa taraftan. Mına yürip, añlatmağa, başqa yerlerge barmağa, barğan vaqıtta bir şeyler, bir şeyler areket etmege. O şeyler, men bilesem, tikaran azlaştı. No, bir ricam, şto onı tırışmaq kerek. Ebet. Suvunmasın halq. Ebet, bu milliy bizim kanalımız deymiz, işte bunıñ etrafında. Tek halqımız degil de, bugün de bugün halqımızğa qol tutqan devletler, çet devletler, Avropa memleketleri, Türkiye olsun, türkiy devletler olsun, işte, bizim davamız, bizim millet içün, Vatan içün olğan küreşimiz tek biz içün degil. Da, bütün dünya. Bütün dünya bu şeyge seslenmek kerek. O vaqıt bizim de emiyetimiz ve bizge olğan munasebet çoq deñişecek. Lâkin biz bu deñişüvlerge azır olmaq kerekmiz. Niçün deseñiz, Evlâtlarımıznı sağlam yetiştirmek kerek, qorantalarnı sağram qurmaq kerek, işte, Vatanımızğa saip çıqmaq içün episi. Edem ağa, siz bu adamlarnı aytıp keçtiñiz de, mına, şimdiki vaqıtte men bazı bir şeylerni qıyaslayım da, köz ögüne ketirem ve şimdiki endi ne yapmaq kerekmiz, mına, siz şimdi böyle vaziyette ne tüşünesiz? Siz bu qadar uzaq ömür yaşadım deysiz, bir çoqlarını ayttıñız, rametli oldı, lâkin eñ esası, siz daa çoq Quvançlı künler körmek kereksiz. Bu künlerni nasıl tasavvur etesiz, ağa? Men, ebet, o niyetnen yaşayım. Men çoq yıl yaşadım, çoq şeylerni kördim, yahşı tarafını, yaman tarafını. Yüregime er vaqıt, men daje bir yığılışqan vaqıtta, toylarğa özüm aytayım, işte, bütün işançımız a bu bizim gençlerge, yaşlarımıza. Bütün olar Men işançım emin, şto olar olur bizim ana yurtunıñ saibi. İnşallah. Biz bilmeyim, körerikim, körmekim, men de körmeye isteyim, ebet. Mutlaq o Közaydın toylarında oynamaq kerek Selim ağa. Alla bersin. No, men körmesem, torunlarım körer. No, areketli yapılayım mına, bütün dünya Biliy bizim milletimini. Amerika baqay, Turtsiya, başqa ükümetler baqay, biliyler bizim kanalımızı, biliyler bizim çekişkenimizi. Mına, men Ukrainanıñ yapqan işlerini çoqusını begenmeyim. Mına, bizi çoq qol tutmaylar. Neçündir qol tutmaylar çoq. Nu, para meselesinen başqasını al, neçündir mına bütün mınavı yapqan şeyleri Ukrainağa başqa ükümetler mına bu sanktsiya yapqanları, men bellesem, bizim millet o şeyni teşkil etti. Olar bizim millet başladı areket etmege, anda-mında neme etmege, köstermege mında Ukraina naz olıy, Olar mında basqınlıq naz yapaylar Qırımğa, onıñ içün başqa ükümetler, men bellesem, yardım etip başladar. Ana o sanktsiyalarnen. Ebet, aqça meselesinen olar qol tutmaylar, bir de tutmay. Daje mına türkler de, oña şaşayım men, ebet, öyle balaban ükümet, baqıvat ükümet, no, qol tutsa olacaq edi, amma qol tutmay. Bütün muhtacı şo Padişamız yardım etsin, kanalımız coyulmasın, dey. Sağ oluñ, mına öyle siz kibi vatanperverler yardım etken içün. Edem ağa, mına bizim baqalar şimdi, vatandaşlarımız baqa, soydaşlarımız, tuvğan, aqraba, halqımız baqalar. Ne aytmağa ister ediñiz? Nasıl taraftan deysiñiz, ne aytma kerek? Ne aytar ediñiz? No, bilmeyim ne aytmam, nasıl tarafqa ne biteyim, men çoq ayttım. O, men aytqanlarımı bir fayızını içinden çekip alsalar, anavı filosof bar edi, Gegel, ratsionalnıy zerno degen nemeden tikarançıq. Bütün aytqanım avle bir qırmızı yipnen keçken dayın keçiy, bütün aytqanım şu millet areket yapmaq içün. Şto biz bütün areketlerimiz soñuna devam etsin, soñuna çıqayıq dep. İnşallah. Ştobu mına bu çaresi var je, mına bu ana yurtu bizinki olsun. Natsionalno territorialnıy. O vaqıtta biz de ükümet olaraq, Devlet olaraq. Da, devlet olaraq o vaqıtta biz de soñ başqa ükümetlernen qonuşıp, Obmen degen dayın bir şeyler, bir şeyler nebetiy edik. Böyle dülber ana yurtunı, Qara deñizni taşlap kime ketecemiz biz? Anda o qadar tırıştıq, gece-kündüz dep qolumızdan kelgeni qadar qayttıq keldik ana yurtuna. Endi bütün yaşlarğa bağlı, bizden soñ kelgenlerge bağlı. İnşallah. Qollarından kelgenine episi tırışsın. Men işançım emin, ebet olar onı yaparlar. Meni diñlegenler de belkim tikarançıq tüşünirler, qol tutarlar, çaresi olğan qadar. Men aytmayım, şto avtomat alıp çıqsınlar dep, bize o şey yoq, bizim millet bir vaqıt öyle neme etmey edi. Biz bek mirolübivıy degendayin, biz öyle degil. Onıñ içün qolundan kelgen qadar yardım etsinler, qol tutsınlar bir-birimize, birlik olayıq. O tavle dağılmasın. Millet eger de birlik olsa, bütün küçümiz birlikte. İnşallah. Sağ ol. Yüksek, yüksek dağlar.